aige wang ai ze bambe ge, anui ne kehungbe, anui sime, i kambe pa chai dibe ziegene, pechu ning tau ze bam rabe ta, tingchu aigum ze herau teleu gai ze bambe, pe kina pe si, penâu zaine pe makname ne, aigum ze herau teleu gai ze bambe ze, anui tâ tatchu ra hangge wang ai ze bambe luage, anui tatchu mak pe suage, nang ne anui ruage. Age, lube, luigum ze. Ruibe, kesiebe. Heraba ge bam dadege, anui Hera ning tew nsanglakme pe name hangge i rabe deu leine pa ne rehei gai ze, petingkibe pei gai beibe ziegene, anui Hera name wangkanduime, anui tâ anui ngeu tew ra ngau lu ze, a dage railangbe ge, misuibe, ketuabe dilangbe pei gai rai de lei. Chunage, du lung ge za, aige, bam tingtui gai ra hangge, i ning gai ze bam da. Zai, abe kipui ze du, hela kai pa du, kilung ge du hang ai, ze cheu bam de lei. Aze, i du nggua kai nei, anui kang kehungme, Hera ram gua kangguame, ki ge mâ tâtew ra hangge, i du nchâ. A kedei peireige, paura peu gu lei si, Ecclesiastes gene ram luigum ze, i zai yibe lua du bam, kelak yibe lua, kelak siabe lua bam, misui yibe lua, misui siabe lua lei bam, lungkahereube lua lei bam, pehî kecham chambe, Hera ne pei ai luigum ze kilung kang gu. Teina, pezeu siabi, ram tie ra hangge pezeu siabibe ziegene a tâ ngeu du, i tew kesang ta di, a ta di bam da. Aige kiba du ningchi gu lei, cheube ze i ning ai, penui kam lamui, penui du chi kam ngkia du ngkia me, mai ge, teibe ki ze du, pampau ki ze du chi da. Hang du penui ne hangge kangabe pei gai, ze cheu ze, mi kahere, age penui ningchi, age, du, a tâ ngeu hau lei se, ai lu ze, abe tew lu zane ya, ni dage kelumbe kie da. Mi kang yame ramme, tewmena dage, bam tingtui lak de lei, cheube ze, railang ge. Aige aimena sap ziegene, aimena mi pumang sam kamme da, dage sap tie lak lei. Age Hera gu sam sa bam ra, ba hang du i chang lak da, sai nei ben ya lamui, aige anui paume, nggua ramme, sam sa ram du la, leu lei a lam ne du i sai nei lei. Acheu se du, tam, ze ntau step lu ze, tâtewbe gene, tâtew ze, ze tew da, mbam chui ma be ga sap lei sap tie lak. Ing lu ndui ta, dui ta ne ge i lu ndui ra da. Nage, Hera gu sam i kia gai neibe za, la ne, kia wang kam lak ta ge, dum kai runne, sam dum kai runne, lu pa kai lu ta gu. Mina ka'nchipeu, Mathaibe ne raube, Gospel ge, Mathai Gospel, ruang 25, dum 23. Pe wangpeu ne pechu ka'ngguabe peu yibe kau, zai lungsangtewbe kau gau, mâ tewchi de lei. Mâ kecheîne peireige nang â lungsangtew de lei. Misonggabe peireige ning suitew ra I ne ningchu sum gai gu lei. Ning wangpeu suigut ge gut te zu lau, acheu bei de lei. Talent sam chambe ’nzi aibe rasam, Hera gu sam gene anui sa bam da. Aigene anui runne, anui kangpeu, anui chapeu za, anui ze sawai lu, pe ta rabe tew lu tat te da. Anui pechu chî bam rabe, hangge pa tâtew du chî bam rabe hangge namai ge tingchu teichu ze sumai gu de lei. Age anui pechu chî bam nei za ketew kesak gene mak, anui ge tewbe gene mak, kane anui kangme, Heragua nggua ze tarai dime ne, mâ tewliabe, takai liabe, ge ze anui heli kam ke lei. Anui kangpeu, anui chapeu kam ze, mâ tewchi lang ze, foreign missionary ramme gum ze, foreign dei tat ze, lunglakme dage, lungkampinme dage, rammuibe ge, tâtew ra hangge, mâ kechibe, pe dage puiget lu tâtewbe peu du mak lei. Kane mi dage talent pei gaibe, aibe na dage, Hera ne pei gai kam lamui lei talent ze. Dage mi dage talent pei gaibe ze, teichibe ze, Hera ne lu nei lei. Tewpung gai ra, pei gai bei ze mi tewchibe lak kam. Dage mi dage talent pei gai beibe ze, anui ringka ge kapme, ringka kapme, anui kangme je hung za, pa tâtew ze ka'nchâ za, mi dage Hera ne talent pei beibe ze, anui kangpeu, anui kehungbe peu, ne pe gu talent ze, utilize tew ze, teita tew gai ze, Hera ram hangge tew ni gum ze, mi dage talent bambe ze, tewpung gai lu ze, Hera ram gua ze nggua ai ra Hera ne lu nei lei. A chigum ze tew gai ma nga, foreign missionary ramme anui ram ge pat ze rammuibe tew reba gaibe gu, penui gu qualification, penui gu talent ria chang mak bam lei se du, mi hut hut ge, tâtew ndibe peireige, Tingwang ne nalangbe mai ge, pe dage zuamiebe mai ge, daikau tew lei cheu lau. A gua kangguabe peu, tewchibe peu. Pa kaheguangbe ram ge gu ra hangge welcome tewbe kua. Zua gu chu lau. Ning wangpeu, nang kangguabe wangpeu. Ram ge besuitewbe peu chang ra zua gu chu lau. Ze, Tingwang ne welcome. Anui ze tewbe ze anui hegui ze. Chipau gu vision gene, anui ringme leine ze, tâtew tai bam ke lei. Anui kangpeu, anui kehungbe peu, preacher, evangelist, i kambe ze, anui aige wangkanduime hutsuannabe, chat ke du la lau lei. Kane pa tâtewbe za, anui hut peirei pa tâtew gai de lei. Mission tâtew ra hangge zuapat ze, anui ngau kam de lei. Pepum mibe kau mak lei. Tewneu kahereube ne pui ze bam lei. Kane, tewneu kahereube ne pui ze bam ge du, kahereube gene, Tingwang gua nggua ze bam ze Hera ne lu nei lang de lei. Pepum keringbe ne Hera tewbe chang ze, hereu ze bam lei se du, pepum ran ga se du, Hera ram gua nggua ra hangge pepum ze, peipat kai sacrifice tew lei, lungtemi chai mei zai pum ge bam mak lei. Dage, Romme gu samkela, ge pie da kei. Rom perak 12 ge. Chidaze, a puiname gau, Hera ka'nggiabe ram gene ningnui je I kiam lei, ningnui pum ramme je, Hera tewbe keringbe gum ze ka'nchibe benai, Hera ne kelunbe chang ze peipat kai ra hangge zeu, chi herui lam ge ningnui kakellumbe changbe zeu. Pum, anui pum keringbe Hera ne peibeibe ze, Hera hangge, Hera tewbe chang ze, sacrifice tewbe, peipat kaibe ze, Hera mingau ge, Hera tewbe dilangbe hangge lu gai lei. Anui, Hera ne anui pum sagibe, mâ kechibe, rahang yibe, lei yibe, milui ra yibe, mâ ta leine pei kam bei. Talent misongga ze anui dage pei gai bei ze, talent bai ndibe peu gum ze anui bam mak lei. Kane anui kangkungme ne, pa hereu tew neu ze bam se du, pa keringbe ze, bambe nan ze, pa peran gabe pum leu se du, Hera hangge sacrifice tew ndibe, peipat kai ndibe ze, Hera ne besuilangbe, Hera tewbe kibe chang ze, lu gai nde lei, kacheube chi lu ze, anui kangpeu, tâtew neibe, pikim zene, anui hangge kecheu gaibe, encouragement chang ze bam ra hangge, pei Hera ne hingnam gai ra. Amen. Chunage, chu, ra de lei. Hera guâ ka'ngguabe peu, Guang Isua Khrista gu gerepchi lu ge anui ze tâ ’nggua habe peu, I kambe ze anui chî bam ra, pechu kehungme leine aipau chu ze, kia gai tâne ge, miran tewka'nchibe nai, tewka'nchibe wangchang ze bam chi ra ra hangge, chunage, pe peu, pe na, zai herui ka'nchibe ziegene, I ne la pat kai de lei, peize Hera ngeu di ze bam la. Ya, lu microphone. Za, bena, lat kai ndibe ze, kia gai ra de. Pechu kehungbe chî bam ra, ’nsa dibe peu, I kambe kuame, lungbe mai, ringkai sena, pe keukeu sena, kum 1972. Christian tewbe, tarik 1, keriekeu, kum 1996, chaibe mai, tarik 3, kezingkeu, kum 2023. Pe tâtew, diploma theology kaketeibe, kum 1999, 1999. CHT Synod Mission Worker tewbe, PT Lodibi, Singam, kum 2012 gene ’ngkai ria. Zai chai rabe za kegiebe de lei. Philippime hang sam kela kaibe perok 1, pedum 21, sum gaime, pui, Ningbuile, Nriame, naibe kibaume, Lodibi, 24, November keu, ru keu, kum 2023. Ai, anui tewbena chi ra kia pat kai de lei. Anui tâtew aibe, anui la kai ndibe gene seu ze, ai pau ze ngaume leine, dage, Hera tâtewchibe, Hera ngeudibe, bam bam ra hangge, peipa ne. So gene herei lu. Ei, tei dei ge, pa ringting nung ge, ba ge, Hera du chî mak pe ringting ge pa lung lei. Ang ze pa Hera tâtew ai ra hang, lu kaibe lu ge du. Mi de mi kinam du sap lu chi la, sap lu sang sia chi la lei. Kane a ki ze, herai dui ze ki, sak sa chî mak pe ki, ka'nchang be ki lei. Kane mi du sa tu du ma, mi ki sa tu du ma lei. Kane mâ herat ta sa nei mak pe ki lei. Kane ziemmena du riam chibe ki lei. A sai de a ki da bam de lei. Kane mai, anui pe i kam be lei de. Pa tâtew ra, seu ba, pelung ge ning ai lu ba, tewtew kau lei. Tei mak ze bam dau lak kau lei. Pa Christian tui lu kechai ne, pa heleu lu ketei, a seu ze. Pa mâ ramme, mi ramme peirei tat nei ze, heleu lu tew ze, tew ze bam ze ngau ngau lei. Kane, a gu Herakiang a zam makbe ziegene, bam kat ke bam makbe ziegene, penui gut ai zeu de, tâtew lei ba i du sa chang chi la lei. Pa tâtew ze, pa mâ tâtewbe ramme ze, ning aibe luage, i kambe, Christian tew ba tew ri lei, kane leu du, hezi kaipat pelam, hezi raw gu pelam ma, i kambe du hezi raw ngkie kasang kau lei, pechu ka Christian tew ri chu ka. Ana, i kambe du du ning ai dege, i kambe gau, nang guai ma bam nei na, kangnam ge bam nei na, nang ai sua hezi rong ki rabe kangnam ze, Christian tew ki rabe, num mai de lei, i pe sua du sui lu ta lei. Kane Hera ne, pa ringting nei tew lu ni da, mi ne kaningbe ne kedei peireige wangchang le makbe ziegene, mi ringbe tie ze du ze, Hera dage mâ tâtew ra peipat kaibe ze, tew ra kanang lau lei, sebe luai lei. Pa tingtiebe pum sa ibe ting â, perai du sia, pelung du dui, pa seu bambe peu lei kane, pe dage Hera ne, pe pum ze, Paulbe du gum ze, tew ’ngguai ai lube chang ze, ’nru bei du ’nru da, ngiam bei du ngiam da, nui kinapeu ’nggam ge bam lu keu lube chang ge, i pechu mâ mâ ramme saibe luage du, eu lei, a si gau nang ne rangbe ze de lei. Hemai ya ya ziemmename set le ra, zai ne ziemmename ne kanrube ze lunnai ra, le ra, gingai ra, seibe ze Hera ne achu pie di de lei, seibe mai kat a suage rang lei kambe. I ning ai dege mi kinam du du ringngang ze ai te, ze tâtew hang nung lei zai na, aisone kangnamme Christian gu ’ngkiu lei, seibe a lung ge luai lei kambe du. Kane leu lei Hera ne pe sui di lau de lei. Pa ringting guibe de lei da, Hera sam ge hangkatpeu missionary, pe na mipuimi hangkat kap lungkeube poine de chai zi ki, chai di ze, Hera du pa ne challenge tew bei ze, missionary peu gau, nang na de ringngang tie na hemui ei te ra kau lei. Chin pa ringting tew kandui de lei, seu lei, seu lei. Chidadege namai anui kinapeu du lei ze anui â pa ringting ge kau wangchang a mei ba chi mak ke lei. Kane Hera ne pa ning di lau lei, pa ringting dui de lei ze. Pe dage lunnai ra, kuakai ra kaseube ze peting pî, pa chai rabe ting wangchang dega, pechu ’nru ze, samsiabe sa bei leu se du, ’nru da, lie da ze, ziemmename kuâ lunnai ze kesiabe ze lie ze bambe ramme ngau aibe luage, Hera ne lunei lau de lei, sebe luai lei. Heine ziemmena ’ntewbe na hangge, i kambe i lang, a ya ya seu chi lak lei. I kambe mâ tâtewpeu lei, du seu chi lak lei, kane leu du, a dage lu tau aibe lam ge, sia kasang kau lei tingtie. Pa perai du sia, ziemmename du tewzam tew hemui ze bam lau lei, kane leu du, pa chai rabe ting wangchang dega, Hera dage pa keikut kei lu ze mâ leine Hera dagene, pa chei keu, lunnai, zai ne kesut kai, aseu ze bambe ramme ngaube luage, mi kiname du ngau lu mi lung wangchang ze ta lei pau ting ge. Daze keringbe menai chai rabe da Hera gu de lei. I ne i kambe ring gu lei, a kina i kau lei. A kina sia kau lei, kamba ring lak lei, a ya samaram chi lak lei. Kane leu du pa ringting ge na lang dumai ge, pa tâtew wangbe ramme pibe luage, pa kesut lei kesut kai li nei gi ngai li li ze bambe luage, i kambe du, mi lung wangchang de lei, pe thau de lei, Hera ningchu kanggia de lei ze, i pe peirei du sui lu ta lei. Pa pechâng, i mai kat pe tai ge pat kai dege, a si gau, i Hera ne nggia bei di zai na, nai ram kangnam ge tat ze anai kibaume du return tei gu kam kai rabe ze anai kai ra ka gui de lei, seu lei. Kau luage i pechu kelum mai lu, a sui sia di ze, hap ze kelum du kelum tak ta di ze, Kiranglungbe ki gene i pa hangge kelum mai de lei. A kina du pa ringting ze, kaisi dui na kaisi dai lau ze, i kamba hangge du kelum mai de lei. Kane leu du, Hera ne peting de, wangchang rabe ze pehî di lau de lei, sebe pa chaibe mai ge, pedim gene, tat lu ze kangnam gene chai ze pau tat de lei pechu. Pa pelung neibe ze, tewphui ei ra wang ai lau lei, sebe, a lung ge lu tau ai lei, kam du du. Chidaze, namai, aige aram name, zai ne, pa ziegene wangme, zai ne, kirei ki kang gene wangme. Mâ tewlak a ki ’nchui ge, nangnui hangge mâ du a ki ’nnui sui ge tewchi lak leu du, a kina zu ziegene, zai a kina hemai herau latbe ge, a kibaume mâ tewlak bam leu se du, wang ai ze bambe peirei du misui ibe samrang lai de lei. Haimena ne, ’nnui lei ze pau tâtew kam kai lu ze tewsia leu du, tei leu du, mâ lei ze tew, haimena ne tew kam kai ra hang, bam mai kam ma de lei, sebe rang ai lei. Nâlangbe ge, misui da, ra du tuasang da, Hera kanggiabe ziegene, namai, apau ria ringchang nu, zaine, mi kiname tat ti se bam neu se du, namai, pe ziegene misuibe rasam, Hera dage petâ tew wangbe gu rasam, sai da ra hai ma sa ngau lu misui de lei. Sa mau sa suan zu dibe lu nai ra da, sa wangchang mak leine peize, Hera ne, pei wangchang ai nau, se rang ai lei. I chai gu de lei, daze i chai dezaine, ara ramme. My bones, carry my bones to the promised land. Ara ramme ze Kanan ramme pungwa dai lau. I chai di se du, ara ramme nui preserve tew da, ara ramme ze, anui hang hekaibe ram Kanan kedeime pungwa dai ra lei ze. Ra de kai bei ze. Pe si bau ne chize, perau du teleu i kua la lau de lei. Leu chize, Egypt ram ge, Israelme kebang tew ze, kum 430 lei da, 430 years. Kum 430 ria, pera ramme ze, reikua leibe anui chi lei. Apau gum ze Joshua perak 13 ge anui ngau lei, Mosiabe ne du Josepbe ra ramme ze pung hang dai lu ze Exodus tat mai ge, Sinai lopi Sekem kam ge, pera ramme ze Kanan kedei ge ra bai gai de lei, aseube ze. Anui Joshua leu si du ngau kedai de lei, perak 13 lung 19 ge. Adai ge, pa ne nuka ge rangkeube ge, aige.